ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯄꯨꯌꯥ ꯄꯨꯊꯤꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯏꯔꯩꯆꯥ ꯌꯦꯛꯇꯔꯦ ꯁꯂꯥꯏꯆꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯇꯝ ꯑꯁꯤ 10ꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯩ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ 7ꯁꯨꯕꯗ 8ꯁꯨꯕꯗ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯁꯩꯍꯧ ꯄꯨꯌꯥꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜ ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ꯫ 9ꯁꯨꯕꯗ ꯃꯤꯇꯩꯒꯤ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟ ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ꯫ 8ꯁꯨꯕꯗ ꯂꯥꯏꯃꯤꯡ ꯂꯧꯕ ꯃꯤꯡꯈꯩ ꯂꯧꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ 10ꯁꯨꯕꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯏꯌꯦꯜꯍꯧ ꯏꯅꯨꯡꯁꯦꯝ ꯏꯁꯩꯍꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯟꯖꯕ ꯃꯤꯇꯩ ꯄꯨꯌꯥꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯄꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯐꯣꯡꯖꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯩ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕ 6ꯁꯨꯕ ꯂꯥꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯗꯤꯁꯦꯝꯕꯔꯒꯤ ꯇꯥꯡ 22 ꯂꯩꯕꯥꯛꯄꯣꯛꯄ ꯁꯣꯛ 2010 ꯈ꯭ꯋꯥꯏ 10 ꯊꯝꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯩ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟ꯫ ꯏꯊꯧ ꯏꯀꯥꯟ ꯁꯤꯗꯕ ꯃꯄꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯗꯦ꯫ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯂꯣꯟꯗ ꯀꯧꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤ ꯁꯛꯅꯔꯤ ꯁꯣꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯍꯩ ꯍꯌꯥꯌꯦ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯦꯡ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯄꯨꯙꯧ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏ ꯁꯤꯗꯕ ꯑꯋꯥꯡ ꯅꯣꯡꯐꯨ ꯃꯍꯨꯝꯅꯨꯡ ꯑꯊꯨꯞꯄ ꯅꯨꯡꯒꯣꯟ ꯐꯝꯕꯤ ꯆꯤꯛꯊꯣꯏꯕ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤꯆꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯤꯗꯕꯒ ꯇꯛꯅ ꯃꯔꯤ ꯂꯤꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯍꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯤꯁꯦꯝꯄꯣꯡ ꯀꯥꯏꯕꯤ ꯃꯍꯨꯝꯅꯨꯡꯒꯤ ꯅꯄꯣꯛ ꯈꯣꯏꯔꯥ ꯌꯥꯜꯂꯛꯄ ꯂꯥꯡꯕꯟ ꯊꯥꯒꯤ ꯎꯆꯤ ꯈꯣꯏꯒꯨꯝ ꯅꯤꯡ ꯅꯄꯣꯛ ꯈꯣꯏꯔꯥ ꯌꯥꯜꯂꯛꯄ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯄꯥ ꯂꯥꯛ ꯎꯗꯕ ꯃꯃꯤ ꯇꯝ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯗꯤ ꯁꯤꯗꯕ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯞ ꯃꯈꯨꯝ ꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯣꯏꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯍꯣꯏꯂꯧ ꯀꯧꯈꯤ꯫ ꯍꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯍꯣꯌꯥ ꯀꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯣꯏꯂꯧ ꯍꯣꯌꯥ ꯂꯥꯏꯍꯧ ꯏꯁꯩ ꯁꯩꯁꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯌꯥꯏꯍꯟꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯏꯌꯦꯜꯍꯧ ꯏꯅꯨꯡꯁꯦꯝ ꯏꯁꯩꯍꯧ ꯅꯣꯡꯍꯧ ꯂꯩꯍꯧ ꯁꯔꯨꯛ ꯅꯨꯡꯗꯅꯤ꯫ ꯇꯦꯡ ꯄꯥꯟꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯑꯆꯠ ꯆꯠꯇ ꯂꯦꯡꯂꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯠꯅ ꯎꯕ ꯎꯗꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯨꯝꯃꯩꯅ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯍꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯍꯟꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯄꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯍꯟꯅꯐꯝ ꯂꯥꯛꯐꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯐꯝꯗ ꯍꯟꯕ ꯁꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯃꯍꯧꯅꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯅꯣꯡꯒꯥꯕ ꯀꯧꯏ ꯇꯥꯛꯄꯤ꯫ ꯃꯥꯡꯂꯝꯆꯠꯇꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯤꯇꯩ ꯃꯤꯄꯣꯛ ꯃꯤꯊꯣꯏ ꯃꯤꯍꯦꯟꯕ ꯁꯩꯊꯥꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯍꯟꯅ ꯁꯩꯁꯛ ꯁꯩꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯄꯥꯃꯦꯟ ꯎꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯔꯦꯛꯂꯝꯕ ꯄꯣꯝꯕꯤ ꯆꯦꯛꯂꯥꯁꯤꯡꯅ ꯏꯅꯨꯡꯕ ꯉꯥꯜꯂꯒ ꯆꯦꯛꯂꯥꯅ ꯆꯥꯛꯇꯥꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯤꯟꯅ ꯄꯥꯏꯔꯨꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯌꯨꯝꯖꯪꯂꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯤꯟꯅ ꯄꯥꯏꯔꯨꯕ ꯄꯣꯝꯕꯤ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯀꯣꯟ ꯀꯥꯏꯗꯣꯡꯐꯝ ꯎꯖꯥꯎꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯍꯧꯅꯁꯥ ꯈꯣꯡꯆꯠꯅꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜꯅꯤ ꯇꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯄꯨꯅ ꯂꯠꯅ ꯊꯣꯡꯕꯨ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯃꯄꯨꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯃꯄꯨ ꯏꯊꯧꯒꯟ ꯐꯪꯖꯒꯦ ꯃꯄꯨ ꯀꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯅꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯖꯒꯦ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁꯤꯇꯅꯤ ꯊꯧꯅꯤꯖꯔꯤꯕ꯫ ꯏꯊꯧ ꯏꯀꯥꯟ ꯁꯤꯗꯕ ꯃꯄꯨ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯊꯤꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯄꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯂꯣꯟꯅ ꯁꯣꯟꯅꯔꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤ ꯀꯧꯅꯔꯤ ꯂꯥꯎꯅꯔꯤ꯫ ꯄꯣꯛꯄ ꯁꯤꯕ ꯂꯣꯝꯕ ꯅꯥꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯅ ꯁꯣꯟꯅꯔꯤ ꯁꯤꯗꯕ ꯃꯄꯨꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤꯁꯨ ꯄꯨꯀꯣꯛ ꯃꯀꯣꯛꯀꯤꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛ
poklen pokpa apokpagi pukok salen satpa asatpagi pukok hobagi su ahoba hanbagi su ahanba hum ithawikan sidaba mapuni asatpagi mayon sattabagi mau punamaki su ahanba ipuroi di sidaba sembiba mapu asupadi laining thau punamaki su yairu oiba sidaba mapudi singu khoyum laining thau leiram dabadagi puthok semdoklak potpu ithau oina kanthok kangsin yengsan liba nungtigi tatpa kangba leitana konthok konsin thau pubiriba hum ithau ikan sidaba mapuni leiba haiduna leiriba thawai panba pandaba achat chata kana su karisu leitaringaida subna tangi tarang ahangba khaktang leiramkhi masibu subna tarang sundarang kauki subna tarang ahangbana pik thana iting tingna ihang hangna ikoi koina leibabu subna tarang ating koi kauki subna tarang ating koi madi kana su karisu leitaba imam mamba iting tingba ahangbana kham thengna lei haibagi ating khamsu kauki ating khamdi karisu leitaba chisillaklaba lomsillaklaba loiraba chire loire silom kauki silom kaubadi karisu leitaba yaudraba hanglaba kanglaba silomgi masakti koilek koiba sagoni kongoini ating koigi masaksu ating khamgi sakongsu kongoini sagoni kanglaba hanglaba kangkhulga ating koi ating kam kaubagasu sakong sada mawong mato chap manai punamak ase sembiba mapugi mahap makhum nungdagi puthoklakpani mapugi mahap makhum nungdi lum marum mawongni teng panba taibong panba punamak mapugi mahap makhum nungdagi lum marumdagi tholakpa oirakhibani takli waram asi leibana ating koi gi khuthot khutpagi haubasu silom masak natraga ating koi natraga koire koiba sago maong natraga ating kham natraga lum marum saktamga iman manaba asidagi korou malem teng panba taibong panba sembiba mapugi lum marum mahap makhum nungdagi thoklak haurakkhibani maitilonna takli asumna supna tarang ahangba ating koi asida sembiba mapu ipuroi sidabana semba saba haurage khanduna mahak masana masada kanasu karisu leitaba tarang ahangba maphamda ngaduna ngaktuna leikhi iting tingba ihang hangbada ngaduna ngaktuna punamaki haufam maru sidaba oina leikhi haibagi atinga maru sidaba kauki iting tingba ikok kokpana ahangbada punamaki makok maru oina leikhi haibagi atingkok maru sidaba hainasu kauki ikok kokpada kanasu karisu leitaba ahangbada masana masada lauduna ahangba akokpada kotsinduna lausinduna hanana lei haibagi kotlau hanba korou hanba hainasu kauki madi numit minna uba laini haina asumna numit ki matang sida makhada muk matik chathajage nongdol thakta saba maisa mangal piduna ilai laina leiba laidi ma tani haibagi mabu nong thakta saba laining thau nong saba haina kauki lai pungnamakhtagi awangbasu ma tani haibagi laining thau awangba haina su kauki sinba thungna maisa masek mangan matik mayai sandoktuna leiba sandokpagi athoiba laini
siba lomba naide haibagi salailen sidabani khangnari salailen sidabadi sembiba mapuni masai mathakta numit ki matang thamkhibadu amuk dokhachage numit madi minna uba laini numit kauba madi nu manu mit mamit numit masina pokpadi mi manu sa manu nga manu lai manu manu phatabana phataba macha poi afaba manuna afaba macha poi mit mamit phataba su hawai alu phau phataba mamitna phataba pambi hawi afaba mamit tagi afaba pambi hawi nu manu mit mamit numit kauba mangondagi matik mayaina pokpani oibani waram asi leibana numit ki matik mayai phangdana yaudana korou malem isinglam yauna kanasu karisu oiba ngamde haiba yai numit haiba sida nu manu mit mamit nuga mitka numit wahai ani thokna phangi ahingba achatpagisu ahingba sattabagisu nu manugi mapangan mit mamitki mapangan matik mayai yamna kanna leijai ahingba achatpa kanglupki manudi yochabigi matik mayai gumbani aduga ahingba achatpa singi mamit yengbada uriba ubagi matik mayai asisu yengba khaktana yochabigum mathau tawi amaga amaga singsinnai yanabasu lei yanadabasu lei mamitna yengbatana wahang paukhum khangnei masisu numitki matik mayai pangandagini amaromda matambu masing thiba masing pabada numit masingda oina tang tang matang oina thinari panari basini thakta lairiba thokliba ngaliba numitti masing ani sude amakhaktani waram masi leibana numitpu mitna uba laini thawai michak ningthau sidaba haina khwai punamakna thajanari khurumnari numit madi kolo hanba madi lainingthau nong nong thakta saba lainingthau nong sabani polakpa palakpa leirakpa pumnamaktagi athoiba ahenbadi matani haibagi numitpu apok apanbani masu panbadagi panba langbadagi langlaba arangbani masana taksari yengamdana yengnari unari ngangnari sonari makha tana numittagi thokpa masu taret sumthang khanba masu taret yek taret salaichagi masu taret chayol amada numit taret nigi maming taret amaga amaga mapok mayi mari leinaba iman manabagum tawri matang aswaida numitki waram tensinjarage mathangda khurumjaba natraga nonglukpa khurumjaba makhan khara yengminasi ahanbada nongdon thakta khuk ani longna thangatlaga khurumjaba ani subada leplaga khubam anina khudonna nongdon tamna thajingi mathak kana thamlaga kok nolap khurumjaba ahum subada leplaga khoidou mapara khubam ani amana uppa amana long nansinnaraga kok luluknana khurumjaba mari suba phamlaga kharu khudak kumlaga khuu leitana khubam anina upna natraga longna khurumjaba mari subada khuu leitana phamlaga hakchang upna khubam anina laimaida upna namlaga kok nonduna khurumjaba
तरुक सुबा उप्राकना सांद्रोंग साना खुद अनिमक कोक्तोन हेन्ना लामदुना खुबाम अनिना लैमाइदा उपना नत्रगा नाकंदा माइना चेपना लैबा मोओंदा खुरुम्बा कोंयांग चैसु ताबगुम तरे सुबदा लाइबक्की येत थंगबा पिसुम मथक्ता खुद येत की खुदोन मरीना चुमना तिंगना थंबा कुचा मरी अदुगा खुदपी अदुना खुदयाई मरु सोकना कोनसिन थेक्सिन थमलगा खुरुम्बा मखन सेलुट तोबा निपान सुबा चुमना लेपलगा खुद येतना इसागी लाइबक मथक मपा मांगलोमदा कोक्तगी हेन्ना वांगदबा चुमना खुद येतना खुदोन तासिलगा खुबाम उपना सांगना तिंथोक्तुना खुरुमजबा मापन सुबा चुमना लेपलगा खुद अनि चुमना थाधरगा कोक ngak haifet nolap khurumjaba tara subada kolap leplaga khud yena lei khara pairaga manglomda leiriba pot aduda thatharaga kok nolap khurumjaba asina singba mong asum tawna khurumbagi mawong matau ngaktani masidi nolukjaba ikai khunajaba uchaba thakshi khashi ngakpa mawong matau utpa chanabi ngaktani mathang sida salailen sidabagi makha asai lehoba paikhatchage sembiba mapu mana ihan hana semba saba hauki haibagi mahausa kauki mahausa madi koro malem animakta yokpi thakpiriba punamaki mamani अथोइबी लाइरेम्बीनी हाइबगी महौसा इमा लाइरेम्बी कौनरी महौसागी मसक्ति पोचंग मंगानी मदुदी तरंग अहांगबा नुंसित मई इसिंग मालेम लेपा मंगा असिनी पोचंग मंगा असिदगी अमा याउदना नत्तनदी करिगुंबा अमत्ता ओइथोकपा यादे सेम्बीबा मपु माना सेम साबा पोट पुनमकपु मतिंग अमा हापलिबा मपुनी हाइबगी मपु मापु तिंग पानबगी मपु कौनरी ताइबंग मियोइबा साnga उचेक वया तिनकांग अचचता उरी उपाल हाइपाल लेपाल मखल खुदिंगी हिंगनबा ई कांगबु ई चदा नौदा पुनमकी ईबु हुमना खोंजेल लगता हुमदुना थौरी पूरी ईबु कनली ngakli yokli haibagi hum ithau ikan sidaba mapu haina kaunari sonari ningnari wahi khonthok anini madudi ahanbada ithau ikan haibadi ibu thawi kanli yoi haibani ithau ikan hairi ani suba ithau ikan ibu nong amuk ngan numit amuk ta konthok konsin kanthok kansin tauna i chauda i kangblup khudingmakpu kupna senaduna ngakpi kanbi yokpi siba lomba naide haibagi ithau ikan sidaba kauna ningnari sonari matang swaida sembibu mapu amatang lei miteilon hairiba latam masi tension jare miteilonda thirubada miteilonda hanglubada miteilona hairakpa miteilona talakpa miteilonda leiramba miteilonda thengnaba miteilonda phanglakpa miteilonda khanghalakpa miteilona saphongba miteilona piba khudolni ngasigidi tangai minarasi khwai punungpu nunglukna khurumjari video asi kanaba phangbiragadi channel asibu subscribe tawbiu anoba kaya phangbinaba bell icon press tawbiu amasung like comment share tawbiu masigidi matang asiwaida tangai minarasi aroibada khwai punungpu amuka hanna khurumjari